Javier Solís no solo fue reconocido como el monarca del bolero ranchero, interpretaba sus canciones como si la melancolía fuera su inseparable compañera. Sin embargo, también fue un espíritu generoso que, en medio del reconocimiento y la fama, supo forjar lazos de amistad que dejaron huella en su existencia. Antes de partir, dejó entrever quiénes fueron esas personas tan especiales. Aquellos colegas que no solo compartieron escenarios, sino también confidencias, respeto y un cariño genuino. Las revelaciones que vas a escuchar no solo conmueven, sino que también sorprenden. Y el primer lugar, te garantizamos, te impactará. En el quinto puesto, Los Panchos, Julito Rodríguez y Alfredo Gil. Antes de que Javier Solís se convirtiera en uno de los grandes íconos de la música ranchera, hubo un instante decisivo que cambió su destino para siempre. Ese momento llegó gracias a Los Panchos, el emblemático trío romántico que dominaba los escenarios en los años 50 y que, sin saberlo, se transformaron en los verdaderos padrinos musicales de Solís. La historia inicia en un pequeño local de la Ciudad de México, donde un joven aún desconocido interpretaba boleros con más sentimiento que técnica, pero con una pasión que tocaba el alma de los asistentes. Entre el público, una noche estaban Alfredo Gil y Julito Rodríguez, miembros del trío más relevante del momento. Rápidamente se dieron cuenta de que ese muchacho tenía algo especial. No era solo su voz, sino su entrega total. Impresionados, lo invitaron a realizar una audición más formal. Solís, que en ese entonces se ganaba la vida como carnicero y con trabajos esporádicos, no dudó ni un instante. Lo demás es historia. Fue gracias a la recomendación directa de Los Panchos que Javier Solís firmó su primer contrato discográfico y grabó su primer sencillo. A partir de ahí, su carrera despegó como pocas. Pero la relación no fue solo profesional. Entre ellos surgió una verdadera amistad. Los Panchos lo acompañaron en sus primeras grabaciones. Le brindaron consejos valiosos sobre cómo desenvolverse en el mundo artístico y lo apadrinaron frente a productores y promotores cuando nadie más confiaba en él. Se dice que Alfredo Gil, con su intuición de compositor, veía en Javier a una estrella en formación, alguien capaz de revivir el bolero ranchero con una fuerza inédita desde la época de Pedro Infante. A lo largo de los años, aunque cada uno tomó caminos distintos, el respeto y el afecto mutuo permanecieron intactos. En más de una entrevista, Javier mencionó con orgullo que sin Los Panchos su historia habría sido otra. Nunca olvidó a quienes lo apoyaron en sus momentos más difíciles, y en varias presentaciones les rindió tributo interpretando algunos de sus boleros más emblemáticos. Lo que más emocionaba era que esa admiración era recíproca. Julito Rodríguez solía afirmar que la voz de Javier Solís era de esas que no se aprenden, se sienten. Para ellos no era solo un protegido, sino un amigo, un compañero que llevó la música romántica a un nivel superior. Incluso después del fallecimiento de Solís, Los Panchos continuaron recordándolo con una mezcla de nostalgia y orgullo. No era un artista cualquiera, era uno de los suyos, como alguna vez lo definieron, un joven con ansias de escenario, pero también con humildad para aprender y un corazón para compartir. En el cuarto puesto, Antonio Aguilar. En la historia de la música mexicana, pocas veces se han cruzado dos titanes con tanta afinidad como Javier Solís y Antonio Aguilar. En el ámbito de la música mexicana, pocas veces se han encontrado dos gigantes con tanta complicidad como Javier Solís y Antonio Aguilar. Más que simples contemporáneos, fueron amigos que se comprendían sin necesidad de palabras, compartiendo no solo escenarios y cámaras, sino también una manera única de vivir la música y representar a su nación con orgullo. Su amistad surgió en la época dorada del cine mexicano, cuando ambos ya eran artistas consolidados. Coincidieron en películas como Escuela para Solteras, en 1965, donde demostraron una conexión artística indiscutible. En los pasillos de los estudios, los técnicos recuerdan que entre escena y escena solían charlar extensamente, compartiendo historias sobre sus ranchos, sus familias y la responsabilidad que implica ser ídolos del pueblo. Antonio, con su imponente presencia de charro y esa elegancia robusta, encontró en Javier un compañero especial, un hombre sensible, de voz desgarradora y alma entregada al bolero ranchero, a quien admiraba profundamente. En más de una ocasión lo definió como el hombre que cantaba a las heridas con dignidad.
Por su parte, Javier señalaba que Antonio era un ejemplo de artista completo, disciplinado, leal y siempre orgulloso de sus raíces. Durante las giras que realizaron juntos por el interior de México, eran inseparables, se hospedaban en los mismos hoteles, compartían cenas y solían subir al escenario del otro cuando el público pedía más. Para quienes los observaban convivir, no eran solo dos estrellas, sino hermanos de ruta, unidos por la pasión, el respeto y un profundo amor por la música tradicional. Su vínculo trascendía el espectáculo. Ambos comprendían que ser artista no era solo cantar bien o actuar frente a una cámara, sino representar una cultura y honrar una tradición. Y lo hacían con una autenticidad poco común. Cada encuentro entre ellos era una celebración de lo mexicano: guitarras, melodías, risas y esa mirada cómplice que solo tienen los verdaderos amigos. La historia los recuerda como colosos, pero la realidad es que también fueron cómplices, hermanos artísticos que se encontraron en el punto justo entre la fama y la humildad. En un mundo lleno de competencia, ellos eligieron la fraternidad. En cuanto a Jorge Negrete, durante años se les consideró parte de la tríada dorada del canto ranchero junto a Pedro Infante. Y para Javier bastaba nombrar a Negrete para que su voz adquiriera un tono reverente. En una entrevista, Javier Solís describió a Jorge Negrete como el ideal del folclore nacional, destacando su gallardía y su representación del charro mexicano con propiedad y orgullo. No es una afirmación superficial, sino que refleja un respeto genuino hacia quien encarnó el arquetipo del charro, reconocido por su voz, presencia y entrega en el escenario. Jorge es para mí el modelo del folclore nacional. Encarnó al charro mexicano con dignidad y gallardía, mencionaba Javier. Aunque nunca compartieron oficialmente un mismo escenario, sus carreras siguieron caminos paralelos. Ambos hicieron del canto ranchero un arte personal, auténtico y lleno de sentimiento. En la memoria colectiva se les recuerda juntos como los polos que ayudaron a que este género trascendiera del ámbito rural para convertirse en un símbolo nacional. En la época dorada del cine mexicano era habitual encontrar comparativas entre ellos, siempre con respeto mutuo y al ritmo del público que los adoraba. Artistas y críticos no dudaban en resaltar la elegancia vocal de Negrete y la potencia emocional de Solís. Ese contraste funcionaba como un equilibrio perfecto. Contexto: destacando la elegancia vocal de Negrete y la intensidad emocional de Solís. Esa dualidad funcionaba como una armonía perfecta. Uno representaba la excelencia técnica, el otro la pasión auténtica. Ese reconocimiento tácito bastaba por sí mismo. Admiración sin necesidad de expresarla, presencia simbólica sin necesidad de coincidir. En la memoria colectiva mexicana, su legado sigue avanzando de la mano. Cuando el público escoge a su cantante favorito, no es raro oír: Negrete por estilo, Solís por sentimiento. 2. José Alfredo Jiménez. Al hablar de la tradición musical mexicana, es fácil notar la unión inseparable entre Javier Solís y José Alfredo Jiménez. Ambos encarnan el dolor y la pasión convertidos en música. La conexión entre ellos fue profunda, emotiva, casi familiar. Desde sus primeros éxitos, Javier Solís encontró en las composiciones de José Alfredo un consuelo y un reflejo de su propio sentir. Temas como Amanecí en tus brazos o El Rey se volvieron emblemas de su repertorio personal. Estas interpretaciones no fueron simples covers, Solís las vivía, las cantaba como si cada verso fuera una confesión. La prueba palpable de ese vínculo está en el álbum Javier Solís interpreta a José Alfredo Jiménez, lanzado el 11 de noviembre de 1992, una compilación póstuma que reúne canciones grabadas entre 1959 y 1966. Esa edición no fue casualidad, sino un homenaje formal a una relación artística consolidada con el tiempo. Existen testimonios valiosos que revelan esa admiración mutua. Se dice que José Alfredo Jiménez consideraba a Javier Solís uno de sus mejores intérpretes. No era solo respeto profesional, era un lazo emocional, un reconocimiento espontáneo que dice más que 1000 entrevistas. En el escenario emocional de la música ranchera, Javier era la voz del amor herido. José Alfredo, el cartógrafo del sentimiento. Cuando Solís entonaba una de sus canciones, parecía que estuviera escrita para él, para ese instante íntimo entre artista y público. Esta colaboración indirecta no necesitó declaraciones extensas ni exhibiciones mediáticas. Fue una complicidad musical. Uno dejó versos desgarradores, el otro los transformó en canciones vivas. La tradición se transmitía de voz en voz sin intermediarios. Esa conexión sigue viva en el alma del público, en la manera en que aún hoy nos conmueve cada nota. 1.
Pedro Infante, el hermano de escenario que Javier Solís llevó siempre en su corazón. Al hablar de leyendas que marcaron el alma de México, Pedro Infante y Javier Solís ocupan un lugar casi sagrado. No eran solo compañeros, eran hermanos espirituales, unidos por una pasión profunda hacia la música, el cine y las emociones que solo el bolero ranchero puede desatar. En una de las colaboraciones más emotivas de su época, ambos interpretaron juntos el inolvidable bolero ranchero Yo Te Quise. Una unión que hoy es leyenda viva para los amantes de la música mexicana. La canción grabada en dúo encierra la complicidad tonal y emocional de dos gigantes que sabían que en cada nota habita un universo de sentimientos. Pedro Infante personificaba al ídolo popular, carismático, complejo y cercano. Por su parte, Javier Solís canalizaba la melancolía más profunda con una voz repleta de emoción. Su encuentro no fue fruto del azar. Ambos formaban parte del trío mítico conocido como Los Tres Gallos, junto a Jorge Negrete. Cuando Infante murió en 1957, Javier sintió como se apagaba una estrella que lo impulsaba a cantar con más fuerza. De hecho, su fama se elevó aún más tras su partida. Javier sentía una admiración inmensa por Pedro. Más energía. De hecho, su renombre creció aún más después de su partida. Javier sentía una profunda admiración por Pedro. En entrevistas de aquel entonces lo describía como el maestro, el pionero que abrió el camino. Y entre bambalinas se comentaba que antes de cada presentación, Solís escuchaba canciones de Infante para encontrar inspiración. Ese respeto no era solo laboral, era sentimental. En cada interpretación se percibía que Solís llevaba consigo esa escuela. Entrega total. Una interpretación cargada de emoción y la habilidad de contar una tragedia en apenas 3 minutos de canción. Cuando Javier interpretaba Yo Te Quise, no imitaba a Infante, lo vivía. La fuerza emocional se sentía en cada verso. Era como si lo recordara, no simplemente lo homenajeaba. Esa entrega esencial es la que permite que hoy, al escuchar esa versión, nos estremezcamos como si el escenario se llenara de nostalgia, aplausos y de un México que ya no existe, pero que revive con cada nota. Pedro Infante y Javier Solís no quedaron solo como nombres en una lista de estrellas. Su amistad, forjada entre giras, estudios y escenarios compartidos, es un legado emocional que sigue resonando en la memoria colectiva. Representan la camaradería artística en su forma más pura. Dos almas que supieron iluminarse mutuamente. Porque en esa voz quebrada y esa sonrisa del charro vive el México que nos duele y nos sana. Y eso es amor transformado en canto. A lo largo de este recorrido hemos visto cómo Javier Solís forjó vínculos con algunos de los nombres más destacados de la música mexicana. Pero hay algo que pocos conocen. Para Javier, la amistad no era una táctica de industria ni una conveniencia pasajera. Era un refugio emocional, un espacio donde podía ser auténtico, sin el peso de la fama ni los reflectores del escenario. Y es que detrás de esa voz poderosa que estremecía auditorios enteros, había un hombre profundamente sensible que hallaba en sus amigos un reflejo de sus propios miedos, sueños y heridas. Muchos de los artistas con los que compartió escenario, camerinos o estudios no eran solo colegas, eran parte de su círculo afectivo, gente con la que podía llorar, reír y sobre todo cantar desde el alma. En varias entrevistas, quienes lo conocieron de cerca aseguraban que Javier no era de muchos, pero sí de pocos y verdaderos. Prefería el silencio antes que las falsas cortesías, y cuando hablaba bien de alguien era porque realmente existía una historia compartida, un respeto mutuo, una experiencia marcada. No es casualidad que entre los artistas que más admiró y consideró cercanos estuvieran hombres igualmente humanos, humildes y comprometidos con el arte. Este preludio es importante porque nos prepara para el cierre emotivo del video. Lo que viene no son solo nombres, sino la prueba de que incluso en un mundo lleno de egos, hubo espacio para la fraternidad sincera. Y ahí es donde Javier Solís se destacó. Nunca buscó ser el más famoso, quiso ser el más genuino. En un mundo como el del espectáculo, donde la competencia y la imagen a menudo pesan más que el corazón, Javier Solís se convirtió en un caso único. Fue un cantante excepcional, sí, pero también un amigo leal, un compañero que valoraba la autenticidad por encima del espectáculo y que supo cultivar afectos sinceros en una industria que pocas veces deja lugar a lo verdadero. Más allá del brillo del escenario, supo forjar vínculos auténticos en un mundo artístico que rara vez brinda espacio a la sinceridad. Hoy, su legado trasciende los discos vendidos o los conciertos inolvidables. Se refleja en las palabras de quienes lo conocieron, en el silencio cálido que impregnaba los estudios cuando él ya no estaba. En el agradecimiento de quienes compartieron con él una canción, una gira o una charla tras bambalinas.
Javier Solís no solo dejó melodías, dejó recuerdos que duelen de una manera hermosa, y por eso su historia sigue tocándonos el corazón. Nos recuerda que, al final, lo que perdura no es la fama, sino los lazos que creamos, las personas a las que tocamos y los amigos que nos lloran cuando partimos. Ahora te pregunto a ti, ¿crees que aún existen artistas con ese tipo de alma en la industria? Comparte tu opinión en los comentarios, y si te atraen estas historias donde los ídolos muestran su lado más humano, no te pierdas nuestro video sobre José Alfredo Jiménez, en el que revelamos secretos que pocos se atreven a contar. Haz clic, suscríbete y prepárate, porque lo que viene es simplemente increíble.